linde hula. Waniparisa pvanu. Wadungana na wandru mbese wandru wakahundjua, wamba sula rendu huo, wanarete, mnarete, tsamba, bismillah, narenza. Sha we, eza dunga apvo, ngamu. Aha, katwaredjea hunu, wabali wadja Moroni. Usuku ya ngapvi ndo waka présenter wa mtru unu, tawe mo identifier. Wawe. Usuku ya ngapvi? De mfumtsano. Mfumtsano. Donc, lundi, nous passions le même lundi udja hunu. Pasha mardi. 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 Donc, mardi, mercredi, u identifier mtru sika amba nde afanye shitrendwa. Dani? Oui. E mtru pvamwedja nanyi wao? E mtru. Mtru wampara pvao dzini. Ewa. Randzi le wakati rakodja hunu mahakama. Bwana uwo haroha hadja pashiye ile gari. Gendarme wamregeza. Pension wala wamregeza we hima iyo. Roha wandru mfukare. Hudja mahakama. Pvwadja pvwarengwa wandru wayili hunu mahakama hunu. Wabali wende zao. Ribakisha wandru watsanu. Rifanyilwa ze makartasi zila juge akozifanya pvala. Hana haruzi soka. Mutumilwa na shitrendwa ngamnionao dje. Tsamba karidjadjua shitrendwa isho. Tsimwambio ka ngapvo na zo na témoin, ana weka ngudjo zamba après. Na? Tsimwambio ka ngamizo na témoin, ngamizo naona harumwa shitrendwa isho. Anambie juge ana weka ngudjo zamba après. Anika kartasi, ordonnance, ribala rende opiro. E bwana uwo randzi lo suku uwo. Rimlinde uka ngudjo pvira mahakama anikwe i kartasi. Yadja rangariyo prison, kadjadja, karitsudjua ngenda hupvi hata dje hundre lo pvanu, karitsudjua mahala liyo. D'après, usiku na mtemwaye, tsirengwa minuit, tsidubulwa ili, tsiremwa, tsiremwa, tange tsikana za utsatsaza, Monsieur le Président, ndjadjo shinda nzitsatsaze, e torture nafanyiwa yo usiku uwo. E uwo hande harenge pesa kon kwema, hanambio ka, hanambio ka nivumbwe mndru adjine. Ima, ima rabu, ima rabu, ima rabu nangale ndrongo bali. Dieudonné. Ismaila wao. Ismail, hima wao. Zitrongo zini kati mwenye akolagwa mbele za juge areta upara dzina, amba wo mkini wo mdru wana wa mdru unu. De halo tsi de. Ewa, eze ntrongo zini wami wahano nshilo kombare wahano zanda tana parwana dzina yawo. Wami mfumo raru ini irongoleshezo yamba lezi vote zafanyiwa. Tsiroha dagoni sha mi tsaroha akozi yahe eze ntrongo zilo komba de izi vote zini zakofanyiwa. Tsiroha dagoni akozi ya ntrongo zahe hazi yahangu. Tsiroha. Wo uka kaharwa li badama. Wamdjaka wala ta participer wao hata. Basi wo udjua shamba tini Salami alias capitaine Odo. Wabo nisidjao mahala nilo komba luhani yadjata, yadjaka tuta na rungwa yao. Tsiroha dagoni, mana mi uroha wotasi, tsidja shilindoni, dja tsiveya mahala nike nfanyo hazi zahangu. Yahidunga yabo, tsizunguha ulimana bwa mtule wayo piha chai, tsino e chai, yadunga babo, tsiroha, tsisihi dagoni, tsende tsirenge izombo zangu tsiredjei. Babo, avant yahe mfumo tsano yadunga makara kapara iyo. Mbaye calendrier yaho ntrongo wafanya, emploi du temps, mfumo raru wafanya ntena ntena. Ewa, emploi du temps. Mfumo raru 30 juillet. Le 30 juillet. Tsiroha babo tsika tsibola mapesa ya ndrumba nitsahe carte mémoire, nimtrilio mwenye o Qur'an. Sha tsaka para isuku ile. Ima, ima baba. Mbe unimike. Nike unimike. Ismaili wo aparo ha dzina la sheredo sha DJ, urongoa makauli amba waye akauka kaharwa isuku yo harwa madamani. Oh, tsirongoa makauli ya Sumela, parce que Sumela, tsende tsimdjua o migration. Mimi hotwa o cellule, naone mwanadamu yafungwa, tsiambie population le cellule, tsiwambie ka mndru yafanya shitrendwa rafungwa ndoyi, apvo wandru pia wadjuha. Ndo. Tsiwaonesa uka ye mwanadamu yafanya shitrendwa shina, ungwa mndru mhono, ndo ula kantsi pvala. Aka kentsi hapvi. Aka o cellule ya migration. Wakati izo, e waroha mdzima yapvo, ye koro mzungu, yakafungwa pvahe iho. Hamba ukaya, Sumela, hodja pvanu, hatemwa yo kaye mndru ndola. Basi Sumela, voilà. Ça veut dire Sumela asidjua ndrongo. Na Sumela nde wahima pvapvo na pvapvo. Sumela ndo nahima pvapvo. Basi, mbeni micro. Usirivinge mandzia nyengi. Drop it. Tsirenge ya mapesa yale nakapvola natsaha yi carte mémoire. Tsila EGT, mana EGT ndo hwano izi carte mémoire zudzwao. Sha apva ya hwenda EGT, tsakadunga indzia nakaidunga. Tsipviri ili pare la hunu, ili pare lini la hele ya pvani hapvini, lini la heya Salima Amudu. Tsilopvira karo kase, tsisihi EGT. Tsende, tsilopara mahalani izi carte mémoire zudzwao. Pvale Ismail Deni. Wamupara Ismail Mahamoud. Endelea. Tsilopara pvwano izi carte mémoire zudzwao, tsiparisa mba kapvadjabuliwa. Tsiredjei, carte za carte mémoire za utria harumwa téléphone. Yo mahala de hapvi ndo waparisa mba kaziho. EGT harumwa nyumba tsi yale. EGT, wakati wo ufanya ntrini? Pvapvo. Weka saa ngapvi? Ha? Saa ngapvi? Tsika tsende hoho 7h30. 7h30. Ufanya ntrini? Tsende tsiparisa mba kapvadjabuliwa. Tsikana mndru nakamnika mapesa ngumba anipvingiye wana carte mémoire wa hudja udza pvapvo. Asi nizingisa halili wapvo tsiredjea tsilompara mba bwana nimbe wana mapesa ngwale na ika tsishindi amdjotsaha hunu niuze. Sha wakati nakoredjei, tsadunga hule nakadunga. Tsidungu ili pare lini la onzo ya direct pvani Salima Amudu. Tsidja. Ta wakati nadjapara Salima Amudu mba nitsidjopara, tsiparisa mdjifumo mwanamshe ari je viens, ahima pvapvo. Ababu hao pvwana wantru wendji wamzingidza. Halafu na wantru wani lokomba de wandao fanya ishitrendwa iho, wakia mbeli, wahimi swafi rompwe djuvale magari yatsambushana wao. Halafu wapvingile drapeau yeni, wasenda wandao wahirongoa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Drapeau couleur ndini? Rangi, wapvingi ngi drapeau ya rouge. Rouge. Wasenda wandao wahirongoa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mibango ya ntrini? Imibango ifunga ya rouge. Wakaifungu davi? Wami mndru na wafungu de havi waka wafungu mndru nashinda namsika isurwa, ilo kwamba aka uswani afungu mbango, de waye mndru waka mwahiro kapiteni. Mana ukweli na ukweli, wami narongoa, mana, imana swafi narongoa izo. Au yatsongesa swafi, tanadja, tanarongoa uka kwa djampara mpondo andano, uswani nyangu. Tsende tatsifungwa harimwa shiri. Tsirengwa imiheno ifungwa harimwa untsini mwa heba. Wenswa bido. Ewe, esi de ntrongo na udzisa iyo. Yaani baba bo nitsidjo hambia izi, Ntsiudzisa unaleze mana ntrini warongoa amba Salami alias kapiteni, de afanya shitrendwa. Mana ntrini, dalili ntrini? Dalili ntrini? Wami wandru nguma ni mrongo mndru nsha mndru no wami mana swafi tsakotsaha na mrongo wa, uswani tsakashinda na mrongo wa wami, tsakomdjua idzina lahe. Apvo wami tsirongoa mana ikati, djati. Aka, mkono akabaliya ntrini kondeni? Waye tsakaona shungu aka ashibaliya kondeni. Sha aka afungwa mbango pvani halini. Atiya na shundu shafungwa mbango wa ruju, harimwa litrenga. Mekaona isho nonde, wala kamona mba kavumba hadamu. Wami halafu wakati uwo, tsiono na mndru mdzima aka abaliya bidon la essence. Ewe Rwadini. Dzina lahe. Umndru aka abaliya ele bidon la essence wahirwa Kiriku, na sira pvani wa uswani wasina waye. Papa Kiriku. Hima lahu. Alias Papa Kiriku. Wawe de dzina laho swafi, ismu yaho swafi ndini? Amuhirwa Fakdin Djanfar. Naam? Fakdin Djanfar. Tombo no pushwe. Fakidin. Fakridine Djanfar, Fakridine Djanfar. Silaha hama hiyo. Wasi wafufu mashishiyo kia. Lago hau pom, ntsoshikia. Djo fanya, mahabari. Fakridine Djanfari alias Papa Kirikou au Kirikou tu? Papa Kirikou. Ukia uparwa dzina pvanu apvasani, ntsaho raledze ntrongo wazifanya, suku iyo, participation iwashiya djedje, wo mdjuwa mtru warongolwa pvanu Salami alias Capitaine. One katsi mdjuwa, tsi mdjuwa de migration. Be ukaonwana na bidon la l'essence, tsi mamba la litre ngavi, wodo tsora biyo. C'est très bien, sa suala djema. Be ketsokiri na bali ya bidon ya mafra, ketsokiri na bali ya bidon ya madji. Wantru wa hutumu bale bidon essence, mana mdja bali ya bidon essence. Mbe woni micro. Urongowa matino. Pvani Rahima pvani, tsidjwamba baanda radja pvani, ridja ridjidjewa. Wami tsidja pvani mana swafi ndrongo zindrongo, riwono mashaka, tsiono mashaka wami huswani. Mana wami iza dunga swafi tuta naoneswa mashaka umwando wahe ezi hadisi. Tsisi kwamba ndrongo we bade barua nde aruma mba andafanye yi hadisi. Ewe. Trongo amba aina ndrongo nayona. Ndrongo tu, sa ndrongo yangina usinijibu masuala yangina tsaudisa yi. De mana mba tsirongowa, mba aina ndrongo nayona, amdjo rongowa. De mana. Ewe. Mshinda nao. Raba ngweni. Na kata unika mrango usilagwe. Pvanu kartsi harumwa bangwe pvani. Ewa. Sama. Kartsi harumwa shilindro. Inu mahakama. Mwatatatata unakomeka mu. Kia. Tsudisa suala pvapvo. Mkia walala gwa wapvo. Ele bidon la essence ihumona nalo, wami tsimono nalo. Bidon, mana turongowa bidon la essence. Naam? Ishia. Ewa. Pvani wantru wakaya pvo, waka wabaliya zinu mana wami, dzatsi nadjarengwa, polisi wadja wandrenge wanambia hukaya. Mbasi eze ndrongo zili karatsodja radja rahurenga, be wewe utsoshinda uripve mana we upviri wahanu wani, wantru wanu wakaye nanu wandzo wanu dawe. Tswambia mba aina ndrongo ilo komba tsidjuwa harimwa ezi ndrongo zini, amdjo mwambiani. Iyo tsisi idjuwa tsina huirongowa. Tsidja tsiwaledza ye ndrongo ya kapiteni, mana wami wandrenge yahowa. Volovolo hazidjo hangu. Dja tswambia mba aina ndrongo nidjo pvani, ndrongo zidjiri, himaramu. Ndrongo zidjiri, mfumoraru, mfumonne, mfumontsanu yahowa. Yahowa. Ndo interpelewa. Wawe. Yahowa de wadja wandrenga Volovolo. Nami harimwa siku zo. Ayi baba, uziara boze. Wao de Ismail Mahamoud. Mahamoud. Interpellation le jeudi. Sengelea. Pvapvo wakati wadja uwandrenga yahowa, tsende hule, wandra wasinambia mba lazima nike mba nidjuwe wantru wale waka wafanya shitrendwa mana tsipviru pvahanu wantru wanu wapvira. Tswambia ndo mba kweli tsipviru pvahanu. Wapara wala wafanya, madafanya shitrendwa, au ndo wakati wa kwenda? Wami tsiwaparisa amba wakwenda. Sha wami tsidja tsiwahundru, pvapvo tsipara wao tsihundru na mdjifumo. Wami. Ukusindjibu sitete suala. Udabwanya pvapvo. Wapara wakati ntrini, waono wakati en deux séquences, yaani mara nkado mbili. Wakati wa kwenda na wakati wa koregea, au ndo wakati wa kwenda ndo waona, au ndo wakati wa korudi wakafanya mission. De wakati wa kwenda bahi, wa kwenda, upvanu wa kwenda. De na waona. Umono deni, waka kaka. Wami tsisodjuwa namwambilia Kiriku. Ewe, aka ukaka. Kiriku akaya. Aka jeje. Ele bidon la essence. Rifanya portrait yahe halaka, akwenda harumwa itengwelo. Ele bidon la essence lifungwa sachet. Taidati nadziswa migration, ili bidon livurwa talihonehana. Liparisiwa. Lula kono ka ntrini. Ele bidon li Kana harufu ya ntrini. Ya maji au dzia. Ntsudjuwa mana tsaka karibu na ulo. Mba pvale nisishiya ishundru sha tsulwa moni. Apvo tsodjuwa wami namba ndapvo udjumwa wao. Beza hangu be aka ufikiri, uona wandru wamba kondofanya ntrini wawe. Katwaona hali wajipanga, hali wajitolea, ufikiri amba kondorenda. Wami dati na kiamba Allahu Akbar, Allahu Akbar, wami tsidjuwa amba ndrongo ndeyo, bungwa na mbangu wa ruju. Apvo udjuwa kamba ina pvwano walo shipvandre sha ruju. Apvo wo kabuka hairu mwendo wao. Sha wami ndjadunga ili bundjulio lini la ende niyo. Ah, mbe micro. Odjuwa mana Kiriku be. Ndo wanu, ndo wanu. Na kaode beha Kiriku, besi de pvanu. Au djokiri mbali pvanu. Ukana deni, kaudungana na deni. Wawe. Mimi, mwe mwe tsa suala de lo suala djema. Ewe. Wami katsidungana na mndru. Ewe, sharabu, ujani heza mwizi bani. Ukaudungana na deni, usitana ya. Tsadungana na mndru. Vulishiya. Vulishiya. Waila kwatsi na halo, usijua zadunga. Ukaudungana na deni. Tsadungana na mndru. Akadungana na deni. Unu waye aka buhari. Halafu ukana mndru aka dingoni, sha mndru aka dingoni, wami tsako mdjuwa lidzina lahe. Tsende migration de na napare dzina lahe mbolo waye pwara Nadine. Na? Nadine. Na? Nadine. Ehe. Wa apvanu? Katsi pvanu. Nadhim. Nadhim. Nadhiru. Nadine. Nadine. Nadine mwasha. Nadine bahe deni wa mdru amba angu hahavi. Wami tsilo para, wami tsilo para hunu mba waye ala wa Ndzuwani harimwa mdji wa Hirwa Salamani. Yo kuzi shero za shabahi, amba tsina ushinda ndrongo, tsina ndrongo ya udjumwa wao. Ehe, wantru waka waona wawe. Usifikiri amba wo wanguha hasibabu ntrini. Na zitakibiri zo, na mibango yo, na mabido ya essence, na upanga ya wakaviki. Tsina ushinda nifasiri ele suala. Mana na modjo nifasiri wao amdjomba ndrabo. Wao wantru wanashama wa janibu siasa ntrini. De mana nahambia mana wa. Ewe. Ewa. Djibu, eh, au aha. Basi, nambia amba usidjibu, au kusidjibu, usimvitse, vitse. Yaani, wanu wamtsapara harimwa biro, be tswapara harimwa ero. Eh, be wa makuswada ya ntrini, usifikiri amba wakala na wa, amba kondorendani. Pvale djeli tsika en groupe. Oh. Usidjibu, eh, au aha, kusijua, kusijua. Basi, be kusinambia amba pvale, pvale, pvale. Sijua yi ndrongo wakwenda nayo swafi. Mahadisi ya wakia wakorongoa ntrini pvao, ndzeni pvao. Apari ya takibiri. Wakati raparisa pvapvo. Imahadisi wayarongoa, wasambiana mana reye kule, wasalia wasirongoa amba karisende kule. Wanda rendeni kule, au wanda rendeni pvahanu wadja wanda, wadjubia. Ehe, ndinusa amba wakondorendani, usifikiri amba wakondorendani, hali wao waona wawe. Kutsona amba kusijua intention wakanazo. De mana amba wami na himodjo rongoa ili suala la hawo wakanalo shitwani hawo. De yaho mtseyi wawe impression wakanayo. Katwaona mtrongo, shuwa amba mtru na ujulia ha wema au hawi. Au mtru ule ana fikira fulani, wotsojua iyo. Kusina nambia pvale, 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 pvale. De mana amba tsi kati vutu ili suala pvanu amba aina pvahanu, uwenda pvahanu, tondo para amba mwenye afungu mbango ruju. Apvo jua amba dagoni pvapvo, umwenye pvapvo hatwari. Apvo na ikao ngia pvapvo, izabaki zaho. Be tsusa suala pvanu kwa ntsibulo. Tsusa amba wantru wakawaona pvapvo. Wao wantru wa shama sha siasa, o wanashama wa siasa, mapartiza wa siasa, maraia tukuru, au wantru wakalawana hasibabu ntrini, amba kondo dafu intrini. Ye de mana narongoa amba wami tsi tsaparo dunga siasa, pvapvo tsina ushinda ndjwemba wanu wantru wa siasa, au tsi wantru wa siasa. Na ziko uka ukaka. Tsaparo nda na ziko. Mbe micro. Wo kana ziko harumwa mabundjilio ya nyo. Ano, mabundjilio mayili nayapvitsa na ziko ndjaparo mona Ismail. Ismail unu tsimdjuwa nde prison ura kafungwa basi, c'est tout. Mtegeze Kirikou elo ndo unambia. Wahifanya mautizisho wafanya pvasani. Usijua za dunga. Aka malezi ya tso tsi nde mbeli pva za imahakama. Apvo tsitsasa mara kutsupanda wa uka. Haji. Ukana deni na deni na deni harumwa i mouvement insurrectionnel ya nyo mwaka ufanya mwaka uja sans fil. Wabalia na Bito, nya waharongoa la cessance, wahorongoa amba lo kalaka na mba hindru. Kalinsanele. Ewa. Yantrabuzi wa muhima wo tasi, wa mwatsano wangu ndungano wa mtsaka dungana mswani. La gwahamba vi wantru ishi wonsi. O, tsielewa amba timi wo tasi, mwandzani wangu radungana mwa mtsa Shambu. Wahavi? Wa Shambu, wa Shambu. Hambu. Mbai programme ya mfumo raru. Ahu parisa 7h30, harumwa mouvement ya wantru wakololekedza mahala. Ele programme ya mfumo. Ufanye ntrini. Wakati wala vavo, ahona vavo, na wantru wa wanyawo makadungana. Ulekedza havi. Ele programme yangu ya mfumo raru, harari. Nde vavo, mpaka mtu nde vavo. Mi kutsina miamba, ukahima surubi wa uso kwa wa uso tsitsa na jwazo. Nde vavo. Udungana mwanyo wa Shambu, orla, rere, ukondo renga mafra, rare mechosho. Ewe. Wakuselo hunarungwa sahi. Usinba de tente harumwa espace ya wakati au croiser. Salima Mahmoud, croisement. Rond-point. Usinba vavo ula, wakati wala vavo likedza, ntsanju ya dungao. Ula vavo hendra ntsanju. Salima Mahmoud ndja wapara yo wotasi, yo ambu hana wapara de habi Telecom. Salima Mahmoud ndja wapara. Sailo. Samba. Ulawa Salima Mahmoud. Yo ndja wapara. Wami tsiono wandzo wakoshika tu de habi sans fil. Asra bala ipiti ya mafra mba kujor machosho. As. Sakia. Samba ukaya ya sans fil. Wantru wao. O tsi waono de Telecom, wamtsaona habi Salima Mahmoud. Unarongoa mana katapara Salima Mahmoud ahono. C'est très bien. Wabaliana jerikani, a estime amba yo, kwa witilia essence. Ewe, sababu mrongo. Wabaliana essence. Ishushilo muni essence harumwa sachet, sachet couleur ati. Sachet ya rouge. Harumwa foule ya wantru, mengoni mwa foule yo, vuka mtru arongolwa Salami, alias Capitaine. Sijua nambia amba oye, kwarendani, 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 vavo tsa urambia mata. Marahaba, tsishiya. Eba ni carton jaune ra tsasa, ala rudeni ramregia ramtsalo. Est-ce que pini ngontrini mimi? Sakia. Tso djuwa na mtise suala lini. Est-ce que tsipvaya ngontrini? Erongoa. Maana kakwela shinda distime. Wo ndo disama suala tena. Ah, tsi mtisa, tsitsa sama. Hahudjisa. Eba carton jaune ramregea, mamregea. Ewe, vulishia ramsima vavo. Usense amba ukahoji. Wo mdjo kumsha. Tija tijua de migration, mba unu ala bavu dzima na wami. Bo wami tsi mdji. Aba bavu dzima, djaleze. Ala wa Mriju, wami tsi la Banda Kunu. Banda Kunu. Midji liyo majirani. Harimwa wantru nanda paro tsina tana mtru wavo wami. Be sura iyo si uono harimwa yu, be sura iyo ika iho. Kiasi ya uka wantru wangavi, fano wantru ndo waka parisa wahi, ha, ufuvi. Ani, c'est pas détail près, be, ukao estima amba wantru wakadungamana na waye waka ngavi. Harimwa wantru waka vavo wami tsina ushinda ni wajue inamna ya hao wakaya. Mana waka wanyesa na mabakia mabakia. Unairomba capitaine waye aka akiambeli. Chef de file. Uka mndru mdzima aka abalia drapeau, wo aka dingoni ha capitaine. Halafu unu ngapvo wantru wararu wadungamana, ngapvo mtru mbole angiyo hari. Unu mbole jeje, tsailo. Ngapvo mtru mnene angiyo hari. Vapvo unu habavuni uswani ha dingoni hawo. Hani, aka harumwa I swafu awal. Yani ba i swafu ya handa, ya pvili, ya raru, unu haumo. Leo utsoshinda ure décrire amba zika swafu ngapvi za kaja el pare. Tsina hushinda ndjuwe mana mi, de halo kwa mba tsaka ndamba na kondo tunda, mana djeli na kotunda swafu ndjuwe. Tsika tsibali ya téléphone, pvapvo na mi ndjwendza noko za filmer, na mi tsa filmer. Mbe une mkino. Ahmed Soulé Dwawe. Ahmed Soulé Dwawe. Urambia amba lera uzuzu na za unu uviri pvapvo, uone wandru. Una aka ukaka. 10 ndjamona. Kwa waswili yapvo, tsizamba pvanu kaya, wandru waka wendji, wasa waka déjà waka waswili pvala pvuzwa we mafura. E station. Wasala kaona, pvo ntsudjuwe ka, aka wo ndjamona mimi. Tsi, woyi mi ndjamona, woyi tsi komona do prison. Wo wandru wayi mi ndjaona, harimwa ezoni yo direct. Mbe harumwa wandru waka pvapvo, urongoa amba pvwaka baadhi ya zilonde ta wazima na shidzima, ushirumia ata ushiyeha. Ndihalo? Harumwa wandru wa mndru mdzima ngu Nadjimu. Wo nde yanika ishono nde isho, sha ndjaona hata mndru mdzima wasaya. Nadjimu apvanu? Non, katsi pvanu. Uwashi apvo. Tsina ushinda ndju. Ayi. Mtru kumshi usumwazima shintru ushirumie ushigarde tsena wawe. Monsieur le Président, tsizambo ka tsazima, ishono nde nshirumie, she mndru yanika kadjahima. Wakana ndrongo za kwenda nizo hatrende. Randzi ndapvo ndjamona hema tsongo ntedje hundre leo, nizamba we hadisi. Ndjamdjuwa. Ujo, visheranzi. Pvanu musifanya ntru orwa na zaza sahe. Musifanya ntru orwa na tsatiti hali lazimu mwatavuse. Mwateze. Na mheshimiwa, mheshimiwa. Ha? Namnadje? Nje, nje. Tinde kwa ile. Wakwadzaya? Msi? Hayi. Tsizaya. Mwana wakumwambia wala ntsomba bombo ya kabase. Yetu ngutsa murifanye pvanu. Mna muye mrongo isi kweli ujori la pvanu. Monsieur le Président, ntonge handani e kweli ya mwando yahangu, eshono nde isho randzi. Kapvatsi hata mndru yakadjo katsi shibalia, na wona nda polisi, na uzisiwa, amba pvanu wadja pvanu beza kweli. Tsizamba. Ndje mwa revante ya wantru pvani Nadjimu, Salami, na Dini, za mtini, karitsu saho. Mlarongowe, urika pvapvo. Mana i, rontsi rilo pvanu sa jouer kweli, ile jouer to hukuma, ili pvanu na ntrongo za hijiri. Basi, kapvatsi ntrongo. Sizungu wa desi kweli. Masuala yahangu yanamba yapvo, amfikiri hama zo desi kweli zahangu, no ntsu pvapvatsa hata. Maha nilo niyo pvanu ngamina maha 45. Ndjaparo ndjia pvanu hama nda pvanu. Ngamtsifanya maha 30 pvanu Ngazidja. Polisi ndjaparo ndjia. C'est la première fois. Nindjia wo pvanu hama nda bureau yinu. Apvo mi kana ndrabo. Izo nizamba wapvo izo ndeze kweli. Izo ndeze kweli zahangu. Za udjumwa wapvo kana mbe ndizindrwa djina, tsina ushinda nizambe, ba izo namba izo ndeze kweli zahangu, Monsieur le Président. Wo djamba pva mapicha ya parwana, mrengo wa mapicha. Usho ntwa disi yo kwishi. Tsi, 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 ha? Tsiwonesewa. Na mapicha yende pvanu wasindo wadjiluhana mba nde wawe. Tsiwonesewa mapicha. Wonesewa yo? Ya, tsiwonesewa mapicha wa juge. Mapicha na wonesewa wontsi pia. Hata mndru wora ka migration la mi naye, namwambia juge, na juge ngena lifoto lahahe. Mndru afanya shitrendwa isho juge ngena lifoto lahahe. Hafungu na mharuma heshitswa. Mharuma mkundu. Au mweu, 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 ewa. Mweu. Mlinda, mi nsangalia audition ilo pvani. Fakridini utsaha uri utavuse kweli. Nasu regeza ntrongo mbili ujue. Na ika kweli ukaza uyeva, ntrambo kashindu usaidia. Uvulishwa gendarmerie, uvulishwa police au gendarmerie, uja uvulishwa ha juge. Ntrongo pia baanda mwenye pvani, yamdunga pvani, yamdunga pvani, be waona waye mtrende. Harumwa ujua ntrongo. Zini ze hale ze hedjiri. Nde mana amba ta harumwa ordonnance de renvoi, nywende mwatsikizwa mbeli. Ahmed Soulé, Fakrdine, Soufiane Mohamed, na lahu. Soufiane Mohamed. Harumwa ze habari zinu kia za wanya warongoa. Usura mbia ntrini, ujua ntrini, uvulishwa gendarmerie, urongoa ntrongo au police, uvulishwa ha juge, urongoa ntrongo. Be mwisha montsi pvani ya mbloku, wami mdaika. Dadaika kalikosu. Dahalu mwaja pia pvani. Tsakia. Rongoa amba tsajua ntrongo. Kwajua ntrongo ntrini? Tsajua ntrongo. Uka havi suku itrongo zindze hidjiri. Siku mi tsika hangu daho. Ha? Tsika dahoni. Ka dahoni. Uka ntru malahoni nikarengwa. Mana ntsi yaja sababu amba wodo waparwa. Sijua. Sijua, wami tsika daho. E na ziko. Ah, ndja parwa nda na ziko mi. Basi fanje ta waparwa na wagamatiwa. Sijua, mi tsika zangu haziri vendredi na jana rengona vihwa. Uka vendredi havi. Volovolo. Volovolo. Tsika hazi. Mastaanjabu. Volovolo pvwa wantru wengi. Mana ati nika wantru kajua tu anda warenga wangaria wantru tu wamba ha, tenderende. Ah, sijua, pvo zabaki wapvo. Ha? Sijua zabaki wapvo. Irambie ntrongo ujua. Tsajua ntrongo mana tsaka pvo hari apvo wami. Ha? Tsajua ntrongo. Kwajua ntrongo. O mwana shama wa parti siasa, au parti. Djaparoka. Djaparoka harumwa ndrongoo za siasa. Kwaporoka ndrongoo za siasa. Djapa. Ulo kwaporo rumila harumwa siasa. Djapa. Basi rambie mana ntrini wahima pvapvo. Mana suala libaki de pvapvo. Timiza pvanu. Ra plus de 800 000 habitants aux Comores. Bahati kazoka ya ushukia tu de wawamba wao ujo rengwa tu djau djau. Amba wao usijua habari zini, mana ntrini. Apvo wandrenga ndo wajua, apvo wami tsajua. Rale de mtsana waho alo urumie suku iyo. Tsajua, shini shwa meta. Mtsana waho wa isuku inu ufanya ntrini, asubuhi uhimi ufanya ntrini. Wami tsika hangu mana suku wangu katsifanya hazi, wami niho muhima dagoni. Wati baki zangu dagoni, tsilala ta kati na maroho ile ndrongoo za 10 heures, tsibwera diri na kokia, babari wadjiri problème, sa. Ujamba pvwa mapicha pvanu? Ah, kapvatsi problème. Uwe kaonyeso mapicha, kaonyeso. Mapicha yetsi yaona. Wapva pvoku. Tsamtsesi. Wa sûr. Sisi. Wo mdjono. Ha? Mika mdje. Mbe micro mnyama. Wo mdjono. Wo wamdjuwa sha, i mdjuwa yahe wamdjuwa ndo hwano wafanya we, i hazi yaho mahala na kentsi wo. Volovolo. Isuku iyo kamwona hazi. Isuku ya zi madamano yayo, ya isiya qualité iyo. Wawe nda hudzisa, matsu wami hamani. Ya madamano, tsamona mahala mana mi wakati wadunga wapvo, wami tsazidi tsena hwenda mahala ni wangina tsena. Na? Wami, wakati wa, ni wadunga za hao ndrongoo, wami tsadunga tsena ndzia tsena hwenda tsena mahala ni wangina. Be kwamwona? Be waye tsamwona. Mbe micro. Wamdjuwa wokumdji? O wamdjuwa. Hanambia. Wo mdjomba hangu. Akao kaka harumwa zi tongozo. Wami ndjakaya tsamparo djuwa mba hali wayakaya, wala ntsaparo mwana, wala ntsa. Tsakia? Mimi pvo hana kaya una wahonoana ne katsu honoana, be wamdjamwona waye. Wo kwaka wala waye kaka? Ndjamwona waye, mana mtsikade. Wawe. Wawe, uka ukaka. Mimi hari ya madamani ndjaka. Sakia? Ndjaka. Kwaka? Marahaba. Amba urongwa mdjomba ho. Mdjomba ho kote ntrini? Kote ntrini? Kote ya mbaba hahe. Na mdzadze hangu. Ntsaelewa. Mdjomba au? Mdjomba, mdjomba, ndjarongoa, suala le. Ani, maho au de baho? Na? Baho de, au de maho? Ha mbaba hahe na mdzadze hangu. Ewa, voilà. Donc, mbaba hahe na mdzadze haho ndo wananya? Mbaba hahe. Na mdzadze hangu. Mdzadze hahe ya mdzaya mbaba hahe, na mdzaya mbaba hangu, mba koko hangu. Ewa. Ça va, ça va, ça va, ça va. Mohamed Deni, valo rwade? Ha? Soufiane Mohamed. Soufiane Mohamed tsi karsu yeli wata. Dalo wo mdjema zaho. Jeje, djali tsena. Ha? Mdzaba kokwahe. Ewa, baho, da mdzaba bakwahe. Da mdzaba kokwahe wa. Ya. Donc, mla mdji mdzima. Havi. Mwirisho. Zingare micro binkini karzi wantru kasikia uzuri. Voilà, voilà. Harimwa nyi mwontsi vavo zalawana vani yauri zini muka mwa kuangalia filmu. Waili wa kuangalia filmu, waili kawaka lera na kaisoro ngulamba kavavo aka lera wekaka. Mdzima tata hata wayaka shitandani. Zikweli ndezi. Ha? Zikweli ndezi. Tsimdzisa namba zikweli ndezi. Upande wo vavo na motsa ndjihani amdjo subutu nle amini wami. Naam? Wami harimwa upande wo vavo, na motsa ndjihani, uswani ni djihani, amdjo subutu nile amini wami. Be en matière pénale, kapvuka yamini ya mtru adungwa na shitrendwa. En matière civile, ukao hala mba mtru ashindana, tsulivi kwa nliva, shini sha hangu, shini sha ho, mdzima tsodjua déférwa serment, dawa ikome vavo. Be en matière pénale, yashiha kamuhalu. Ntrambo djambiliye. Mtru wa djambiliya ntrambo na vuki. Halo sharia sharongoa. Ayikubaliyo. Sharia yakubali amba mtru wa djihaniya ne avuki. Vavo hadisi yo kayikiri mtru lava yamini, paka témoin nda lava yamini. Elwa. Be ula adungwa mbio, kasina ruhusa hulava yamini, ne adjidédouane. Mana waye, avolwa sharia shimruhusu amba atsolwa djambiliye ntrambo. Nawo, mana mba awi. Iza dunga vavo wami natsopvendza mndru atemwaelewa, wami namtemwaye, adje vani. Do. Salami. Salami mwandzani waye wa Papa Kiriku Kamshi. Uwo wami namtemwaye uwo arengwa uswani dati na towe dati isuku na djarengwa na diswa na rongwa isuku ya pvili alorengwa upori. Waye fanya zitrini mtru? Akoza shitungu. Sha mi tsilo wami tsilo mezi swafi sura de wakati anda arengwa dja de na djailwa mba vale nde mnyaoleni ka uswafi na karibu na wayi hule. Tungu havi? Wami ugravezi sede zangu karibu halini, wo kadjaka na place mahususu. Volovolo yo uswani ya hukantsi. Ehe, bai mahadisi maki ya ntrini après amba mana ntrini, entre guillemets, le fameux Salami. Adjiruhusu afanya maufudhuli yayo. Na ishama ikamba ndo wakadungamana, mana sifikira amba c'était un attroupement, vavo na wandru wakadungamana réunion. Wakambilwa ntrini wandru wote wakofanya ndrongo de. Usifikira amba wakanimiwa ntrini, au wakaprometewa ntrini, hata warende ndrongo de. Sisi jwa ihongo waka wa effectivement na djeli tsika karibu na wo wakati wako hadisi de, de natsoshinda tijua amba vale, wanu waka waniya ndrongo kadha ta kadha. Bwa mi tija tsiheledza eze ndrongo ndziani. Uziledza ndziani. Mohamed Soufiane, urambia amba uka ulala hondi dalo, hata saa ngapi ndo wadjuha, zihabari zinu udjuwa jeje. Naam? Tsizikia ni radio RCM 13. Wakati wo, ufanya ntrini wawe, wakati wasikia. Ha? Tsibaki dahoni hata je tsibu tsilawa dahoni la ka 11h30 tsiheya Volovolo. Ngia? Tsiheya Volovolo. Kondo rendani Volovolo. Tsine tsibaki tu Volovolo na koyo. Sawa. Ha? Tsine tsibaki Volovolo. Wa korendani ne urungwa masuku yo, kwako fanya hazi. Hata kufanya hazi, bena ko ngadza tu. Ha? Tsikweza hatu basi, tsiheya tu ule na kotembea mashite kutu basi, tsa kufanya hazi. Salamuni wamjua? Amtsimji. Wamjua vale dzina lao deni? Ismail Mahmoud, wamjua? Wamjua. Vahani Ismail Mahmoud na vahani udzao, mbali na mbali. Uyo fanya sete aje, wami no dzani sino ono safu. Be wanyushiliana, mana ari mlozi na mlozi. Ulo vahana ka mbali waita kardungona na haraka. Naam? Vahana ka ho, basi kardungona na haraka. Be wanyushiliana. Karishiliana, mana si karikapvatsi. Be wamjua sura? Wami ni mwana wa sete jibabo. De Salamuni wamjua sura? Wami tsimji sura. Ha? Wami tsimji sura. Be ujua dzina lo. Tsilo mwana ho, harumwa yetini. Basi, irongola vani na waye, mwandzani waho narongoa amba waye de afanya sete, amba unu wakana ta mahala mahususi ya udza. Lazima kamba mndru aya de marchand ambulant ula arongolwao. Amba waye déplacé haina wakati. Hauhutsaha udze haraka haraka i besoin yahe. Au lazima kamba wanyu croisiana quelque part. Salamuni kumshi. Wayo kati mwana de Bigrase. C'est bon? Kaka mjua ujua amba mndru komona. Riwanu warongoa amba mndru afanya shitendo. Ewa, nturende. C'est bon? Ça, on dit ça? On dit ça? Monsieur le commissaire du gouvernement, na suala par rapport na wanu wahima vani. Oui, oui, na suala. Masuala mayili. Marahaba, Monsieur le Président. Suala yangu muziso i micro. Sula. Ah, na, i evure mba. Dzina lahe Ahmed Soulé alias Soula. Wishiya. Wodo sauti so suala ni wishiya fete ndrongo rongolo. Le 30, zendrongo zindji zaka udjiri, kuka uva ngwendi. Le 30, mimi pvo tasi tsipvaya shati ya karo na siri ya noir. Kuka uvaya shati la karo. Shati la karo na siri ya noir. Siri ya noir. Ati